Nia Rhys ydw i, ac rwy'n gadeirydd Cymdeithas Twristiaeth Ynys Môn, ynghyd â thywysydd bathodyn glas i Gymru. Dwi'n ffodus iawn o gael byw a gweithio ar Ynys Môn, a dwi wrth y modd yn croesawu ymwelwyr o bob cwr o'r byd yma i'r Ynys. Mae gen i fusnes tai gwyliau ac yn mwynhau cynnig cyngor ar y mannau godidog ac unigryw i'w ymweld â hwy, boed yn dreithau, mannau diwydiannol neu ddiwylliannol yr Ynys, a lle i fynd i brofi blas o Gymreigdod unigryw Ynys Môn. Does dim syndod fod ymwelwyr yn dychwelyd blwyddyn ar ôl blwyddyn. Mae'n fraint cael cyflwyno'r cynllun Llysgenhad sy'n cynnig cyrsiau ar-lein ac wedi ei datblygu yn benodol ar gyfer gwella profiad lleol o'r ardal. Mae'r cynllun yma wedi ei ariannu drwy gyllid UKCRF, drwy gyngor Sir Ynys Môn ac yn rhan o brosiect mwy sydd hefyd wedi ymgymryd efo gwaith o hyfforddi tywyswyr lleol i groesawu teithwyr mordeithio yng Nghaergybi. Mae amrywiaeth o fodiwlau wedi cael ei datblygu ar gyfer y rhaglen a bydd pwyslais ar asedau twristiaeth Ynys Môn ynddynt. Mae'r rhain wedi cael ei plethu gyda gelfennau eraill o fywyd ar yr Ynys, ein hiaith a'n diwylliant, ein llesiant, ein diwydiant a'n dyfodol. Mae tair rhan i'r rhaglen gyda gwobrau efydd, arian ac aur, a fydd yn eich arwain ar daith drwy leoliadau fel ein trefi, yr arfordir, hanes yr Ynys, ein hiaith a'n diwylliant ac agweddau fel dylanwadau cerddorol, perfformio ac ati. Wrth gwrs, ynghlym i hyn i gyd, mae'r economi'r ymwelwyr sydd yn allweddol i economi'r Ynys ac rydym yn croesawu miloedd o ymwelwyr yn flynyddol yma. Maent yn ymweld ar arfordir, ein trefi a'n pentrefi. Aros mewn gwestai, meysydd gwersylla, charafania, bwyta yn ein bwytau, siopa yn lleol, ymweld ag atyniadau, defnyddio bysiau, neu ymweld ar longau mordeithio sydd yn rhywbeth sydd wedi tyfu dros y blynyddoedd a gwelir hwyr yn aml ger morglawdd Caergybi. Mae'r sector ymwelwyr yn cyflogi o leiaf 4,000 o bobl ar yr Ynys ac effaith economaidd yn cyrraedd dros 300 miliwn tra'n cefnogi siopau, bwytau, cyfanwerthwyr a gwasanaethau amrywiol eraill i drigolion eu mwynhau. Mae ymwelwyr yn cyfrannu tuag at ffyniant ac ansawdd bywyd ar yr Ynys ac mae angen rheoli a datblygu twristiaeth gan fod ganddo fantais gymharol naturiol. Yn ychwanegol, mae twristiaeth yn cefnogi gwasanaethau ac is-adeiledd sydd yn fuddiol i bobl leol. Enghraifft, cyswllt cludiant, amrywiaeth o siopau a gwasanaethau ac adnoddau diwylliannol. Mae'n helpu ni roi delwedd bositif o'r Ynys i'r byd sydd yn gallu denu buddsoddiadau ac yn gwneud i bobl deimlo'n well am y lle y maent yn byw ynddo. Mae'r rhestr yn ddi-ddiwedd. Mae rhywbeth ar gyfer pawb ar Ynys Môn. Dysgwch fwy am yr Ynys a dewch yn Llysgenhad ar rhannu'r genadwri. Mwynhewch.